Hang, katukuh tu ku 文化小詞典 nu mita. Ayza u sasakamu naku kiyami haw, nikatengilan maku itini i babalaki. Ini sa ku kamu nu babalaki. Cacayay ku Puna sa ku kamu. Sa anu mahicaay kina kakawaw sa kaku azihan kiyami haw sa, cacay lalabu kiyami haw u calakakaan sa ku kamu nu babalaki. Caay tu kalaliyas sananay a sausi sa ku babalaki. Cacayay ku Puna sa. Anu sausi nu miazih kiyami haw mahiza tu, cacay a niyazu' nu mita kiyami haw sa. Amacacay a mabalud ku balucu' nu mita kiyami haw sa. Anu tabakiyay tu a kawaw, adidi'ay tu a kawaw itini i niyazu'. Sa malacacay ku balucu' kiyami haw sa a mikawaw tu kawaw nu maku sa tu kawaw itini i niyazu' kiyami haw sa. U mahizaay, u madadamaay isaw, masasupaicelangay isaw tu ni u balucu'. Mabalud isaw ku balucu'. Kiyu hini sa ku babalaki, mahiza tu u cacayay ku Puna sa ku ni u pitinaku nu babalaki. Zaka cacay u paicelangay, u sitanengay a babalaki. Hina sa ciniza a misakamu. Kita kiyami haw sa, anu lihalay tu kita, anu lapades tu kita kiyami haw sa, hizaan tu calakakaan sa ku kamu, mana kita kalaliyas sa ku kamu. Sa itini i kalihalayan nu mita kiyami haw sa, datengen tu anu mahica tu kalapades tu nu uzip nu mita, anu mahica tu ku demiad sa itini i balucu' ku pizateng sa ku kamu nu babalaki kitanan. Mahini a kakawaw kiyami haw sa itini tu nu mita a mizateng isaw tiya matineng kita u nu zikuzan a wawa. A mahiza a pacena' na kita, a mana kita kaliyuh a miazih nay tu ni u sinbun ita.